ولكن الصلاة أو الإتيان إلى المسجد الأقصى يكون بإتيان الروح، بإتيان الفؤاد، بإتيان القلب، بحب المسجد الأقصى الطيب المبارك. إن لم نستطع نهدي له زيتا يسرج فيه، فذلك أقل القليل. إخواني بارك الله فيكم. Beliau menyampaikan sebuah hadis Maimunah. Allah saudara sekalian tahu Maimunah atau Siti Maimunah adalah istri terakhirnya Rasulullah SAW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayakumullah ikhwani fi hadha al-masjid al-tayyib al-mubarak, Masjid Al-Fath. حياكم الله إخواني وبارك فيكم وجزاكم الله خيرا على هذه اللفتة الطيبة والاستضافة المباركة، وأسأل الله عز وجل أن يجعلها في ميزان حسناتكم، وأسأل الله عز وجل أن يكتب لكم الخير. بارك الله فيكم. Memuliakan guru-guru kami, para masyayikh, para asatidz, para ustazat dan jamaah salat tarawih Masjid Al-Fath yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah izinkan kita untuk melaksanakan salat tarawih di masjid yang berbahagia ini. Kami mohon izin menyampaikan dan menerjemahkan apa yang akan beliau sampaikan. Beliau adalah Syekh Abdul Salam Umar Muhammad Al-Hafiz yang satu hari sebelum Ramadan kami didatangkan oleh Komite Nasional Rakyat Palestina langsung ke sini karena beliau adalah salah satu korban pengusiran dari Palestina, dan sekarang beliau harus terpaksa dengan keluarga beliau mengungsi di Yordania. Beliau kita undang untuk hadir ke Indonesia bersama 10 syekh yang lainnya untuk keliling di Indonesia untuk menjemput kebaikan para hadirin sekalian. حياكم الله إخواني وبارك فيكم. بعد الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك الله فيكم إخواني. لا ننسى أن نذكركم بشد الهمة ونذكركم بالأجر العظيم الذي اصطفاه الله عز وجل لنا في هذا الشهر الطيب المبارك، شهر رمضان. إخواني بارك الله فيكم، نحن الآن في 7 من رمضان، يعني يجب علينا أن نستغل كل الأوقات بطاعة الله عز وجل من ذكر وقرآن وتقرب إلى الله عز وجل بالطاعات والقربات. بارك الله فيكم. Hadirnya beliau di sini adalah untuk mengingat kembali kepada kita tentang bagaimana kecintaan kepada Masjid Al-Aqsa. Namun beliau menyampaikan bahwasanya sekarang ini adalah bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan kesempatan untuk mengambil berkah, bulan yang penuh dengan rahmat, yang insya Allah kita lakukan dengan amalan-amalan kebaikan, maka Allah akan balas dengan luar biasa. Ada beberapa banyak sekali amalan kebaikan seperti zikir, mengingat Allah, salat, berpuasa, amalan ibadah, bersedekah yang insya Allah Allah janjikan akan dilipat gandakan di bulan Ramadan ini. Dan hadirnya beliau sekarang ini adalah untuk menyampaikan ketetapan dan tausiah mengenai Masjid Al-Aqsa, dan insya Allah sama-sama kita akan dengarkan dalam waktu yang singkat ini. إخواني بارك الله فيكم. ولا ننسى إخواني وأخواتي أهم القضايا وأهمها لدى المسلمون المؤمنون بالله الذين يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن كالبنيان، كهذا البناء يشد بعضه بعضا. إخواني بارك الله فيكم، نحن مسلمون مؤمنون موحدون بالله، نقول لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله وجب علينا نصرته أينما كان. إخواني بارك الله فيكم، نحن في أندونيسيا مسلمون مؤمنون موحدون بالله. إخوانكم في المسجد الأقصى وجبت عليكم نصرتهم. إخواني بارك الله فيكم،
menyampaikan dan mengingatkan kembali bahwasanya kita sebagai muslim yang dipersatukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengingatkan ketetapan tentang Masjidil Aqsa. Beliau mulai dengan dalam sebuah hadis yang berbunyi, al-mu'minu lil mu'min kal bunyan. Seorang mukmin bagi mukmin yang lainnya adalah seperti sebuah bangunan. Yashuddu ba'dahu ba'da, saling menguatkan satu sama lainnya. Apabila satu fondasinya, satu tiangnya runtuh, maka runtuhlah bangunan tersebut. Inilah yang beliau ibaratkan bahwasanya kita sebagai seorang muslim dan saudara-saudara kita yang ada di Masjid Aqsa adalah umat muslim. Kita dipersatukan dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kata beliau, barang siapa yang menyampaikan dan sama-sama mengatakan kalimat tahlil, wujudnya kalimat Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka diwajibkan atas kita, diwajibkan atas orang yang mampu untuk membantu mereka yang tidak mampu. Maka hadirnya beliau di sini menyampaikan hadis pula, innal mu'minina ikhwah, sesungguhnya semua muslim, semua saudara seiman setakwa adalah dalam satu lingkaran persaudaraan. Yang itulah yang beliau ingatkan pada malam hari ini. Ikhwani barakallahu fikum, la nuqallil min ay shay'. Al-musa'ada, al-wasa'il mawjuda, imma bil kalimah tayyibah, aw bil du'a, aw bil tabarru'. Ikhwani barakallahu fikum, la nuqallil min ay shay'. Rubbama kalimah takunu hafizan li ikhwanikum fil masjid al-aqsa at-tayyib al-mubarak. فهذا أقل القليل. إخواني بارك الله فيكم، يجب علينا أن ندافع عن المسجد الأقصى المبارك، وكيف لنا ألا ندافع عليه وقد قال الله فيه سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. هذا هو مسجدكم أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين. نصرته واجبة، الدفاع عنه واجب. إخواني بارك الله فيكم، إن قلت الوسائل فهذا واجبنا تجاه المسجد الأقصى المبارك. إخوانكم يقتلون، يذبحون، يضيق عليهم في صلاتهم، يضيق عليهم في معيشتهم، يضيق عليهم في كل شيء من حياتهم. فذلك دين الله. Dia menyampaikan sungguh apa yang akan kita berikan kepada Masjidil Aqsa tidak akan menjadi sebuah kerugian untuk kita dalam sekecil apapun itu. Apapun yang bisa kita berikan, entah itu berupa harta, entah itu berupa tenaga, dan seminimal-minimalnya kita mampu menyampaikan doa untuk saudara-saudara kita yang ada di Masjidil Aqsa. Beliau menyampaikan dalam surah Isra ayat pertama, Maha Allah yang telah menyampaikan atau mengutus Rasulullah SAW dalam satu malam dari Masjidil Haram kepada Masjid Aqsa. Yang dilanjutkan oleh Allah, alladzi barakna haulahu. Allah sebutkan di sekitar Masjidil Aqsa telah Allah berikan berkeberkahan di sekitarnya. Maka hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, Masjidil Aqsa adalah masjid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, makanya disebut dalam Al-Qur'an. Beliau menyampaikan Masjidil Aqsa yang sebagaimana kita ketahui pernah menjadi kiblat yang kedua untuk umat muslim. Yang pertama untuk umat muslim sebelum Masjidil Haram. Kemudian beliau mengatakan Masjidil Aqsa adalah peringkat ketiga dari masjid yang ada di dunia. Kalau yang pertama itu Masjidil Haram, kemudian dilanjutkan Masjidil Nabawi, kemudian dilanjutkan oleh Masjidil Aqsa. Maka sebuah kewajiban bagi kita semua sebagai orang yang mampu untuk membantu saudara-saudara kita dengan apapun yang bisa diberikan kepada Masjidil Aqsa. Dan insya Allah ini tidak akan merugikan kita, entah itu berupa apapun yang bisa kita berikan, maka berikanlah yang terbaik untuk saudara-saudara kita yang ada di Masjidil Aqsa. Pada hari ini, wahai para hadirin, beliau menyampaikan tadi, kalaulah kita bisa melaksanakan salat tarawih di masjid yang kita cintai dengan tenang, saudara-saudara kita tidak bisa yang Masjid Aqsa. Hum yuqattalun, maaf, mereka dibunuh, mereka diserang, mereka dihujat, mereka diperangi, mereka disempitkan hartanya, disempitkan aisyahnya, disempitkan ibadahnya, dan itulah yang terjadi saat ini. Insyaallah nanti setelah
ini, ramalan singkat ini akan kita tunjukkan apa yang beliau katakan, bagaimana keadaan bulan Ramadan setiap kali bulan Ramadan di Masjidil Aqsa. Akan kita lihat dan sebelum kita akan bersentuh olehnya. نحن مسلمون إخواني ونعيش في مجتمع إسلامي، فواجب علينا أن ندافع عن المسجد الأقصى الطيب المبارك ونضع حب المسجد الأقصى في قلوبنا وندافع عنه بكل الوسائل. نحن المجتمع الإسلامي إخواني بارك الله فيكم، نحن نحب ونتأثر ونؤثر بحب المسجد الأقصى الطيب المبارك. نحن متميزون عن غيرنا بدين الله جل في علاه. نعلم أبناءنا حب المسجد الأقصى الطيب المبارك، فهنا تصبح الأسرة محبة ومناصرة لقضية المسجد الأقصى الطيب المبارك. عندها يصبح كامل المجتمع يدافع ويحب المسجد الأقصى الطيب المبارك. هنا تتحد أمة الإسلام بلا إله إلا الله، فدين الإسلام دين شمولي بارك الله فيكم، ليس هو بالصلاة فقط ولا بالصيام ولا بأداء العبادات، فمن أهم أركان دين الله جل في علاه نصرة إخوانكم بارك الله فيكم. Beliau menyampaikan hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada saat sekarang ini kita hidup di lingkungan masyarakat Islam. Bersyukur bagi kita yang sekarang Allah hidupkan, amankan, tenangkan, selamatkan dan adakan di masyarakat Islam. Maka sebuah kewajiban kalau kita tidak mampu berangkat ke Masjidil Aqsa, maka coba untuk menanamkan rasa cinta kepada Masjidil Aqsa. Kalau kita tidak bisa datang kepada Masjidil Aqsa, dan dengan nanti kecintaan kepada Masjidil Aqsa dalam hati kita, yang sekarang kita tahu, kita pelajari, kita pahamkan, kita ajarkan bagaimana rasa cinta kepada Masjidil Aqsa kepada keluarga-keluarga kita. Ya insya Allah kita tanamkan rasa cinta kepada Masjidil Aqsa, kepada keluarga, kepada anak-anak, kepada saudara, yang insya Allah akan menciptakan keluarga-keluarga yang cinta kepada Masjidil Aqsa. Yang dengan itu akan lahir sebuah masyarakat Islam yang sadar akan kecintaan kepada Masjidil Aqsa. Karena yang terjadi sekarang, Masjidil Aqsa bukanlah masjidnya Palestina, Masjidil Aqsa bukanlah masjid milik masyarakat di sana, tapi Masjidil Aqsa adalah milik kita sebagai kaum muslimin. Maka sebuah kewajiban bagi kita wahai para hadirin untuk menghargai masjid kita, untuk memberi bantuan kepada masjid kita, saudara-saudara kita dan jamaah yang melaksanakan salawat tarawih di sana. Inilah yang mungkin bisa kita upayakan dengan hal sederhana, dimulai dari menanamkan cinta kepada Masjidil Aqsa, keluarga kita yang akan lahir kebaikan-kebaikan selanjutnya. ولحديث ميمونة مولاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت: قلت يا رسول الله أفتنا في بيت المقدس، قال: هو أرض المحشر والمنشر، جعله الله عز وجل في الآخرة أرض المحشر يحشر إليه الخلق، هذا في الآخرة، أما في الدنيا جعلها الله عز وجل القضية التي لا تنتهي من اليوم إلى يوم الدين. إخواني بارك الله فيكم، ائتوه فصلوا فيه. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة في المسجد الأقصى الطيب المبارك، فإن الصلاة فيه كألف صلاة في غيره. قل: أرأيت يا رسول الله إن لم أستطع إليه حملا؟ قال: تهدي له زيتا يسرج فيه، فمن أهدى له فكأنما زار. يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة في المسجد الأقصى الطيب المبارك. هذا أمر، إنما الصلاة لا تكون بالركعات، ولكن الصلاة أو الإتيان إلى المسجد الأقصى يكون بإتيان الروح، بإتيان الفؤاد، بإتيان القلب، بحب المسجد الأقصى الطيب المبارك. إن لم نستطع نهدي له زيتا يسرج فيه، فذلك أقل القليل. إخواني بارك الله فيكم. Beliau menyampaikan sebuah hadis Maimunah.
Allah, saudara sekalian tahu Maimunah atau Siti Maimunah adalah istri terakhirnya Rasulullah SAW. Beliau menyampaikan suatu ketika Siti Maimunah bertanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, terangkan kepada kami, kepada saya bagaimana itu Baitul Maqdis, bagaimana itu Masjidil Aqsa." Kemudian Rasulullah SAW menjawab, Baitul Maqdis adalah tempat mahsyar dan mansyar. Mahsyar secara lughawi artinya tempat berkumpul manusia, yang artinya hingga hari kiamat sebuah ketetapan tidak akan berhenti manusia untuk berusaha berkumpul ke Masjidil Aqsa. Dan benar saja apa yang dikatakan Rasulullah SAW hingga detik ini, Bapak Ibu sekalian, Masjidil Aqsa diperebutkan 3 umat Yahudi, umat Kristen, umat Islam yang sekarang berusaha untuk berkumpul di Masjidil Aqsa. Dan kemudian beliau menyampaikan tempat mahsyar akan bertebarnya manusia dari Masjidil Aqsa. Kemudian Rasulullah melanjutkan dalam hadisnya beliau, itu yang artinya datangilah Masjidil Aqsa. Ini perintah dari Rasul. Yang Rasul mengatakan datangilah Masjidil Aqsa. Kemudian dia lanjutkan dalam hadisnya, maka barang siapa yang sholat di Masjidil Aqsa sekali saja, itu setara dengan 1000 kali lipat pahalanya dengan di masjid yang lain. Kami lagi barang siapa yang sholat sekali di Masjidil Aqsa, itu setara dengan 1000 kali lipat di masjid yang lain. Ini perkataan Rasulullah SAW. Kemudian Siti Maimunah kembali bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana apabila istrimu ini tidak mampu datang kepada Masjidil Aqsa? Bagaimana mereka, orang-orang yang tidak mampu untuk datang kepada Masjidil Aqsa?" Rasulullah kemudian menjawab, "Atuhihi bizait." Maka hadiahkanlah, kalau engkau tidak mampu datang ke Masjidil Aqsa, karena ini adalah perintah Rasul. Rasulullah mengatakan, hadiahkanlah Masjidil Aqsa dengan zait. Zait itu artinya adalah minyak. Dan barang siapa yang menghadiahkannya dengan minyak, maka seolah-olah dia telah sholat dalamnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa Rasul mengatakan minyak? Karena pada kala itu minyak digunakan oleh jamaah Masjidil Aqsa untuk menyalakan lilin-lilin orang yang sholat. Dengan lilin tersebut jamaahnya bisa sholat dengan nyaman, jamaahnya bisa sholat dengan tenang, dengan terang. Maka makanya Rasulullah mengatakan barang siapa menghadiahkan dengan minyak atau bahan bakar, seolah-olah dia telah sholat di dalamnya. Pahalanya setara seolah-olah dia telah sholat di dalamnya. Maknanya apa wahai para hadirin? Maknanya kata Rasulullah SAW, hadiah yang kita berikan berupa zait ibarat musa'adah atau bantuan. Bantuan berupa apapun itu, bantuan berupa hal yang sesuai dengan kemampuan kita. Kalau Allah berikan kemampuan rezeki, maka bantulah dengan harta. Kalau Allah mampu berikan dengan kekuatan, maka datanglah Masjidil Aqsa. Kalau Allah hanya memberi kita lisan yang mampu mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, kalimat doa, inilah yang bisa kita sampaikan kepada Masjidil Aqsa. Sampaikan dengan doa, dengan kalimat thayyibah. Bahwasanya perintah Rasul untuk datang bukan hanya datang untuk salat, tapi datang secara ruh, datang secara doa, datang secara yang insya Allah akan didoakan oleh Rasulullah SAW seolah-olah kita salat dalamnya. Maka dilahkanlah yang terbaik untuk saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Ikhwani barakallahu fiikum, lam util alaikum, la tansu ikhwanakum, fahum ikhwanukum. ولا ننسى أن ندافع عن المسجد الأقصى بقدر ما نستطيع، فذلك أقل القليل لنصرة إخواننا. بارك الله فيكم على حسن الاستماع، ونشكر إخواننا القائمين على مسجد الفتح على حسن الاستضافة. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada hadirin sekalian yang telah berkenan untuk menyimak perkataan beliau, dan kepada pengurus musik yang telah berkenan menghadirkan beliau ke sini. Beliau juga mengingatkan, jangan lupa saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Itu adalah saudara kita seiman, setakwa, seislam dan seinsan, yang sama-sama mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau Bapak Ibu sekalian mampu untuk datang ke Masjidil Haram, kalau Bapak Ibu sekalian mampu berziarah ke Masjid Nabawi, maka perintah yang ketiga, kalau kita tidak mampu melaksanakannya untuk mendatangi Masjidil Aqsa, maka berikanlah dan hadiahkanlah yang terbaik sesuai dengan qadri mustafa'un, sesuai dengan kemampuan kita. Saya mohon izin untuk menceritakan satu pada hari Senin kemarin.
ketika beliau mengisi di masjid, salah satu masjid di BSD, beliau setelah bicara, kemudian ada anak kecil tiba-tiba pulang. Ada anak kecil tiba-tiba pulang, kalau tidak salah itu kelas 4 SD atau kelas 3 SD. Kemudian kembali, beliau ketika mau pulang, ketika sudah selesai acara, kembali dan membawa celengan anak kecil tersebut dihadiahkan kepada beliau dan menyanyikan, ya Syekh, ini untuk Palestina. Seorang anak kecil yang belum kerja, yang belum memiliki penghasilan apa-apa, yang saat itu tidak ada orang tuanya, yang mungkin tidak mengerti apa yang saya sampaikan dan apa yang saya sampaikan, tapi Allah berikan hidayah kepada anak kecil tersebut untuk memberikan celengannya untuk Palestina. Walaupun di sini tidak berapa dan dia sudah 4 bulan 5 bulan mengumpulkan, tapi seorang anak kecil itu telah berani untuk memberikan celengannya. Ya insya Allah mungkin nanti kita sebagai orang yang Allah beri rezeki lebih, sebagai terketuk hati kita, nanti akan dipimpin sama pimpinan kami, akan kami perlihatkan bagaimana keadaan Gaza, Palestina dan Masjidil Aqsa setiap bulan Ramadan 3 tahun terakhir insya Allah. Semoga kita niatkan untuk membantu yang terbaik untuk Masjidil Aqsa sesuai dengan kemampuan kita. Jazakumullah khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih. Kita akan coba saksikan dokumenter Ramadan di Masjidil Aqsa. Ini ada tahun 2021. Mungkin Ibu bisa biasa ke dalam kalau mau lihat. Ini Masjid Al-Aqsa. Ini kejadiannya 10 hari terakhir di bulan Ramadan tahun 2021. Ini jemaah yang paling belakang kira-kira. Nah, tentara Israel sudah mulai masuk dalam kompleks Masjid Al-Aqsa. Nah, pas terakhir barulah mereka merangsang masuk dan membubarkan jemaah sholat di tarawih di Al-Aqsa. Melemparkan gas air mata ke tengah-tengah jemaah hingga jemaah bubar. Ini 10 hari terakhir Ramadan tahun 2021. Jemaah mulai bubar semuanya. Dan tentara Israel mulai semakin ganas melemparkan bom air mata. Hingga akhirnya kemudian terjadilah serangan rudal ke jalur Gaza oleh tentara Israel. Menghancurkan banyak sekali rumah-rumah. Ini serangan selama 11 hari di bulan Ramadan. Nah, ini gedung